قصص روائعها يشع سناها طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى فاقرأ بها. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kafirên Qureyşiya yan jî muşrika ehlê şirkê daxwaziyeka gelek geleka xerîb ji Pêxemberê aleyhî selatû weselam kir. Daxwaziya wan jî ev e bû. Gotine Pêxemberê aleyhî selatû weselam eger rast e tu yê ji dev Xwedê Teala hatî û Xwedê Teala wehya bo te firê kirî û melaîket bo te vê wehyê tînin û Qur'aneka bo te înayî û tu ji rast e tu ji pêxembera yî, em dê daxwaziyekê ji te kîn. Subhanallah, zehkenê ev e ne daxwaziya wan a êkê ye. Belkî wan çendeha daxwaziyê dikirî. Û her daxwaziyeka kiribû, daxwaziyeka wan hatibû cihê înan, piştî hingî ecareka dê da bi ser de çineve û da derewê bikin. Û da bêjin ev e sihr e û ev e sêrbendî ye û ev e xed'e li çavê me dikin û heta dê mayekê. Ev e halê wan bû. Rebbil Alemîn zanît ev e dê çi kin. Rebbil Alemîn zanîtin ka çi dilê di van de heye. Evro ew kesê hecetê sera dînê İslamê digirîtin. Hin dît û bihêyê yan yê bisurman nabîtin yan yê qenaetê bi dînê İslamê naketin. Nihêt filan hecetê girîtin û filan hecetê girî pe eger hosa bîtin û pe eger hosa nebîtin û wekî ev ev bêbawerê nake. Wekî ev mulhidê nake. Çend deha hêceta dikin pe eger hosa bîtin û çi ilm û zanîn jî pê nîne. Haşekê bi ehmeqiya xwe yê dibûyne mulhid. Bê ilm û bê zanîn ev xwe çi ilm jî tê de nîne ku bêjinê Xwedê Teala. Bes ew ilmê kesê îlhad ew ê îlhadê dikin ku ev ilme bi xwe peyda kirî xwe ew jî nîne. Vêca kafirên Qureyşiya muşrika ev daxwaziye ji pêxemberê aleyhî selam selam dikin. Êkê ji wan daxwaziya ev e bû. Gota pêxemberê aleyhî selam selam tu baz me vê daxwaziyê bi cih bîne paşan dê seh keynê. Ka dem bisalman bî an paş seh kenê. Gotine pêxemberê aleyhî selatu selam dua ji Xwedê xwe bike ku bo me derecekê çêketin derecekê subhanallah sehke daxwaziyet xerîb bo me derecekê çêketin em ser kevîne ser vê derecê û biçîn heta ev derece biçîte esmana û piştî hingê em sehkîne nav esmanê de em sehkênê erê erş heye Xwedê heye yê çawanê ye melaîket hene biheşt cehenem ka çawanê ev tiştê di nav esmana de hey ku tu hûn bo me behs dikê bo me vê daxwaziyê gotê bo me bi cih bîne. Sakin daxwaziyê xerîb. Rabbil Alemîn ayet li ser wan îna xarê. Ku Rabbil Alemîn dê bêşte wan çi gotê؟ ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون گوت اگر ام بو هوا درگهکی vekên ji esmana eger xwe em vekên jî û piştî hingî hîn ser dereca bikevin û biçin heta digehne vî esmanî em xwe em bo hev vekên jî hazir jî bikin فقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون دي أهفا بيت أخفتنا هوا دي أهفا بيت أخفتنا هوا اگر خو رب العالمين اوه چنده بو هوا چی کتن جی او دخوازی هوا بو هوا بجه بینیتن جی چونکه اوه بسر هوا دا بوری هین هنده کسن هین ایمان نائینن دهین چی بیجن؟ لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. جاوید ما خداع الجاوید مکری سحر الجاوید مکری بس ام هندک ام ام شوان قومای نکو سحر المهات کرن خداع الجاوید مکری جاوید مشوه کری پیش جاوید ما ولی کر کو اوه حسایه گوته دهین هو بهجنها که چون دما هوا دخواست کریش پیغمبر علیه السلام کو هیف مبکیتا دو کرد و بالفعل پیش جاوید هوا هیف بو هوا کیره دو کرد و پیش نگه هیف اینو ایک بله هر هوا باوری نه اینا هر هوا باور رب العالمین عز وجل نه اینا افرو ام بها هول بینه دهم بین سحر المهات کرد خداع الجاوید مکری بجا بسرمانا صح کنه اهل کفر صح کنه چند عناده که مزن یاد دلت وانده های چند خرابن چند ظالمن چند ظلمین نفس خود کن. Rabbul Alemîn çend daxwazê tam cih înan. Ku daxwaz ji pêxemberê kir eger tu bo me hop ke he dê em îman înîn. Ew kiryar bo kir da bêne sihra li me kirî û heta dîmahîkê. Ewan bawerî netîna. Ev helwîstê hosa ku keftke ber singê wan wekî ku Rabbul Alemîn heyf kiriye dûker û çend daxwazê tu wan cih îna wan bawerî neîna ewan bawerî vê çendê jî her netîna. Herwasa gelê bisurmana Xwedê Teala serhatiya ehlê baweriyê bo me vedigerîtin. Dema ev ehlê baweriyê ku baweriya bi Rabbil Alemîn hey ku Rabbil Alemîn yê heq e û yê hey û em hemî çêkiriyê twîne û herwasa ew dê cizayê me dide me û dê me piştî mirinê sax kite ve ehlê baweriyê ew baweriyeka timam eqîdeyeka paqij bi Rabbil Alemîn Ezze ve Cel hey Rabbil Alemîn behsê wan bi me diketin. Dema ev kese li ser pira sîratê derbas dibin. Digel van da di hindek hên ku gunehkar in. Guneh yet kirîn. Û bi emrê Rabbil Alemîn Ezze ve Cel ya kirî. Ew di hindê ser pira sîratê derbas bin û dê kevin. Ev pire ya li ser agirê cehennemê diçîtin. Ev pire gelek gelek ka zirav e. Ji mî ziravtir e, kaça Pêxember Aleyhisselam rond ketin û ji devê şîrî jî tîştir e. Yanî gelek geleka zirav e. Ku da ser vê pirê de derbas bibin, ehlê xirabiyê temam nakin û dikevine agirê cehennemê de. Dê ehlê baweriyê hên. Ew eqîde ku baweriyeka paqiş e. Dê hên digel wan de kesên munafiqên hên. Kesên munafiq dê xwe dine wê rêkê ku biçin. Şîr hey şîr heka di navbera wan de hey şîr hek. Ku rexekê vê şîrhê dilovaniya û rehme û rexê dijî ezaba Rabbil Alemîn Ezze ve Cel. Kesên munafiq yê li wê rexê ezabê û kesên ehlê îmanê jî yê rexê dilovaniyê û rehmê. Ku kesên munafiq dihên dihên kevne tê de. Ev kesên ku baweriyeka timam Rabbil Alemîn Ezze ve Cel hey û dinyayê de xwe zehmet day û emr Rabbil Alemîn Ezze ve Cel cih înay. Herwesa xwe zehmet dayî bi kirina îbadeta ve, ev kese dê hên dê li ser vê pirê derbas bin û Rebbil Alemîn dê wan êmin ketin û ew netirsin û ev pire dê pêş çavê tan berfireh bîtin ku ser derbas bin. Ev ê derbas bin berî ew biçin û daxilî biheştê bin û Rebbil Alemîn wan bikite di biheştê de ew dê li cihekê rast in û dê Rebbil Alemîn çi bêjte wan? Ku dê wel wan ketin ku nefsê wan paqij biketin ji her înadekê, ji her dilnexweşiyekê, ji her kerbekê ewa di dilê wan de hey ku Rebbil Alemîn eze wê kerbê, wê înadê ewa dilê wan de hey ku dinyayê de beramber kesekî hebîtin, xir wê jî paqij biketin, paşê ev kese daxilî biheştê bibin. Vêca di vê rê de gelê bisurmana Rebbil Alemîn çi got? Innel muttaqîne fî cennati ve uyun. Hindî kesê muttaqî ye, kesê muttaqî ye û teqwa Rebbil Alemîn Ezze ve Cel kire, ew dê çine hindek biheşta da. Ew dê çine hindek biheşta da ku jiyaneka gelek geleka xweş tê de biborînin. Û hindek kaniya ku bi wan bibîte cihek ew tê de mirtah bibin. Û Rebbil Alemîn vê biheştê de çend nîmeta bi rizqê van biketin. Her wasa dê Rebbil Alemîn çi pêşte van? Udxulûha biselamîn amînîn. Hîn her ne di vê biheştê de bi rêzgirtineka geleka mezin ve û dê hîn êmin bin û dê hîn rehet bin, xem û nexweşî bo hewe namînîtin. Her ne di vê biheştê de ev e cizayê hewe ye ku hewe dinyayê de teqwa Rebbil Alemîn Ezze ve Cel ya kirî, hewê xweş guneha dîr êxistî. Her gunehek hatiye ber singê hewa heye xwe hêcdê ixist hewa teqwa Rabbil Alemin Ezze ve Cel ya kirî aha ev rû ev e cezayê hewa bi vê rêzgirtin û qedr û qîmetê mezin ve bi selam û êminî bêkuhîm tirsin her net bi heştaka tijî nîmet da çend nîmeteka geleka mezin e gelê bisurmana ev rû dê hindek dînî ji dest den dê pişt dine dînî bo hindek xweşiya dinyayê ya kêm ewa bernekevîtin Ku eva eva hedê bîte sebebek ew xweşiya biheştê eva her û her ji dest bide û biçine agirê cehenemê de. Wa rasta Rabbil Alemîn çi got? Wa neza'na ma fi qulubihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Her wasa Rabbil Alemîn dê çi li van kesa ketin? Ew hesed, ev înat, ev ghil, eva dilê van kesa de hey berî biçine biheştê de Rabbil Alemîn xirê dê dilê wan de înte derê. Dê van xir dilê wan paqij ketin, selîm ketin û dilê van paqij bibin. Piştî ev kes daxilî daxilî beheşta Rabbil Alemîn Ezze ve Celle bin ewa tijî nimet. Umranê kurê Talhey hata def Umerê kurê Xetabê razîbûna Xwedê Teala lê bîtin. Umerê kurê Xetabê gote Umranê kurê Talhey. Gote hêviya min ew e ez û babê te ku Talheyê kurê Ebdullahê bû. Gote ez û babê te ku şerî dihat bû kuştin. Hêviya min ew e ew ez û bavê te dilê min û wî herduka bihêne paqijkirin û ew çi eynat di navbera min û wî de nemînîtin. Ku ew neviyan û kerba dilê wan de, Rebbil Alemîn çi got gotê me xir îna bû ji derve û me ew neviyan me dilêt wan de paqij kiribû. Ne île wan neviyan gelê de hebît. Ne bes heger tiştê dilê wan de hebî û neviyanek hebîtin û hesedek, Rebbil Alemîn gotê me dilêt wan paqij kiribûn û herwesa Gotê me mizgîniya biheştê da bo van her du kesa. Em dua ji Rebbil Alemîn Ezze we Cel kên em jî ji wan kesa bîn ku ehlê xêrê û ehlê ehlê başê bîn û daxilî biheştê bîn û Rebbil Alemîn dilêt me jî paqij biketin ji her xîll û hesed û înadekê. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn. قصص روائعها يشع سناها طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى. فاقرأ بها.